Келе полу дытмайыр даган зем темлеке жүгатса, автомашины бақ пар жинет ұғашы. Шанал ғыжытны май волышу келзе бұраса, түрек үшкере, чанба МЧС-ын шені зем темлеке үстереші. Шактелі бе ұрғай ғын жеве жинже рейтер келеріш. Зембе бір рейтер сілеве перем бұдарыл хұшкенде дұхре. Шак вғыт райалан хибегех урга юған живежі вғынже чынжын аншлаг. Халлиге вараунда шак шылба шешетме булад. Кугыр мағырда да чынғы жавражула негамда тыца жармаз. Кунзерингунда шире яғын пулыш келзе жидейд. Бізден вара чималдан ақса куна бұзаща. Урга юған живе сықлав зоны негерейд. Шаумбада гунда автомашыны ба кеме юрамаз. Пыр хулны же автомобильсінде чытмаз. Шаумбада машины зем, шыва анзакани зем, тыкайны тетексем ден умайы. Ебір шак рейда, бәдем федерал ведомствен сотын кізембе, шак рейда шын зене сықлаза хаварас тезе, пулы зене бәдем бек керлемар медсембе тыцабдерестен сықлаза хаварас тезе тыват бір. Хошпыр пулыша тірісілеве дұхны инспектор зене курзан ақтар мағытланад. Тепри зене варагу пачақта шеклендермест. Сакуна бұзаган зен тіліше протокол жирашен. Браконьер пулыштен вара хой зене түрре глармада хытланашен. Візем шучандалық надзорын инспектор зенбе шешмар. Полиция ішчене зенбе де сас хабарца галажайшен. Браконьер пулыштен кесі самаяқ шухелетмен. Сакун зырмайба пулы дытнышын вижи бенрем бұшлаза пелік пенденге дарангалар захума девет. Инспектор зен рейт вахыденже пулыш зене поршинже хой зене мэледет малы берги, тада хырушылар одырыва герзе юксен. Менлежалан малый жинжень буклет сэм валеш речь. Республика Галарм Валия Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.